Wih, Euro 4. Wish. Gawat. TI. Gokren. Barang semen. Mana ya? Bang. BK plat Medan. Panang Salai. Mak. Tronton asli. Gokren Padang. Ada P4 HD ke lampu tembak. Suzu. Halus punya 85 PS. Mak. Engkel kan. Mata semen kan. Woi. Mang le. Wih, mantap jembret. Boys. Padang. Tanggung angin. Jalan cor. Di Medan. WP Group, WP Group 4x2L. Long em. Wish. Kota limbah, bang. Nah, limbah nih. Wih, main jembret. Oren. Pakai tameng. Plat A, Banten.
oleng ya. Oh. Putra Pliang Mandiri. Putra Pliang. Mak. Ceper. Wih, ini anginnya. Patago nih, patago. Main jembret. TI nih, TI. Riau Mas bersaudara. ton. Factor, factor. Si factor. FN62L Factor ya. Euro 2. Oleng om. Blackjack official. Aris. Silohan engkel ya. Gua 35 TI. Muatan 30 ada nih. CPO Pasaman. Hai. Isuzu nah. Belakang Hino. 285 PS nih. Oke. Tuan muda. Main jembret nah.
B664 HD ni. ISO tank BK ni Medan. Papa muda 290 PS. Dari Soteng. Lubang. Nissan. Lagi asuk tu cik. Bang. Oh, oleng Nissan. Mantap raungan Nissan. Raungan intercooler. Lewat kapsul tu. Banteng ah boys. Lewat si boys tu. Mantap. Spion mantap. Euro 4. Oke bos. Soteng tronton. Kosong. Ada rotarinya 4 ya. Belakang juga bintang ya, bintang. Tronton asli ini, tronton. Hati-hati. Woi, intercooler. Intercooler karang ni. Lang pisau. Lang pisau. Putri bungsu. Putri bungsu. Oke.
Store. Weh, Euro 4 Vector. Vector. Oke, mantap. Tiga unit L300. Belakang ada jember 2 unit. Mak, mengangu. Black. Panas saya dekat cor nih, panasnya minta ampun. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Panas kendaraan sepi ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wih, truk Medan ya. Mantap. Dua 60 JW. Woi, mereng. Wish, pataku. Bang. Afrinaldo. Bawa semen Padang ya, Bang Afrinaldo. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Lintas Sumberriau.